Hello, hello, ndabaramukije, mumeze neza? Hanyuma uno munsi mfise agatrick kadasanzwe. Birya umuntu ahora yandika message, dufate nk'uku: "Bite, uvuga make?" Usanga ushizemwo nk'ijambo "ndasavye", ugaca usanga wihenze. Nko ngaha usanze wihenze, ukayirungika utaravye neza, ugaca ufata ugafuta nk'uku, ugafuta. Nukuvuga ufuse nk'uku si vyiza, ahubwo agatrick nyene kihuta k'ubwenge: iyo wanditse message ati "Bite, uvuga make, ndasavye", ugasanga wihenze, okay, ugasanga wihenze wanditse nk'uku "ndavye".